Na inicio di luna di april nos a conta bo cu e sindicato TOPA, cu ta representa e trahadonan di Ambiente Feliz, a reuni cu directiva di e fundacion riba algun punto di preocupacion. Esaki despues di no a ricibi reaccion di e mandatario encarga riba un carta cu a keda manda desde 29 di maart. Por agrega cu e sindicato a reitera cu e problema no ta e directiva di Ambiente Feliz. Pero, mientras tanto, e propio minister Paul Croes a bay personalmente na Ambiente Feliz pa mira di cerca tur necesidad di e fundacion. Hecho ta cu Ambiente Feliz tin varios punto di preocupacion y a aprovecha e ocasion aki pa informa e mandatario. Entre otro, di seguridad di personal, cu tin bishitantenan indesea na e fundacion constantemente. Tambe situacion financiero di e fundacion. Y tambe e posicion huridico di personal cu ainda ta pendiente. Manera un robot traha cu hende semper tin problema, no? Door cu nos ta un nos por bisa nos ta e werkgever, pero nos ta depende tambe di e pasonan di gobierno, pasobra si nos propone pa un hende, sino pa een rechtspositie mester bay via gobierno, semper ta tuma su tempo y ta tarda hopi. Mi ta kere esey ta trece frustracion serca cierto hendenan. Mi ta comprende esey, pero nos como minister papia esey caba y nos proba bin kom nan tegemoet. E mandatario ta contento cu por a haya aclaracion riba varios di punto di preocupacion, pero di ambos partido. Nos a splica tambe na e stichting, manera nos ta haciendo cu tur stichting, cu nos ta den un situacion financiero precario. Gobierno ta haciendo un esfuerso grandi na e momentonan aki pa den tur ehercicio aki purba yega na un cortamento di mas di 100 miyon florin y esaki nos ta purbando di haci esaki sin afecta servicio directo cu e clientenan di stichting aki ta resorta bou di nan, cu ta recibiendo na e momentonan aki. Un biaha mas nos a presenta tambe ideanan con pa aumenta hasta, por ehempel, projectsubsidies pa aña 2014 via di un proyecto cu nos ta evaluando na e momentonan aki pa cada stichting na Aruba ricibi un suma mas grandi di projectsubsidie pa asina nan por inverti den proyectonan mehoracion di personal, pero kisas tambe proyectonan pa locual ta trata clientenan. Minister Croes ta admira e forma profesional cu e fundacion ta maneha nan cuenta anual y a presenta esakinan. Lo desea di traha riba un solucion pa inkietudnan di fundacionnan cu ta resorta bou di su cartera. Y manera diferente stichting ta na e momentonan aki aya e problema di 10% final di aña cu bo ta supone ricibi na momento cu un control di CAD of di un accountants, mesun problema tin aki na Ambiente Feliz. Pero nos a menciona tambe cu nos ta willing pa drecha e problema aki door di bin cu un controle of un controle di jaarrekening. Ta un situacion cu nos a hereda ya for di hopi aña caba cu diferente stichtingen, pero e bereidheid ta pa nos por, en todo caso, hunto cu stichting, yega na solucion structural y tambe trata na yega na mas fondo pa locual ta trata proyecto di cada stichting aki. Ambiente Feliz ta conta cu 21 cliente cu limitacion tanto mentalmente como algun cu tin limitacion fisicamente tambe. Ta trata di personanan cu ta rekeri atencion 24 ora pa dia y lamentablemente e demanda ta creciente. Hecho ta cu e fundacion mester di mas personal y tambe ta mira aspecto di seguridad un punto di prioridad. Actualmente nos tin 7 personeelsleden, inclusief mi mes, locual ta 10 groepsleiders. Y e groepsleiders ta responsabel pa e cuido diario di nos clientenan. Manera nos a splica minister caba, eigenlijk nos mester mas personeel. Paso manera m'a splica caba e vraag, e hulpvraag, e demanda ta birando hopi mas grandi. Nos tin cu pensa riba futuro y esey ta encera no solamente e handen aan het bed, maar ook de hulpmiddelen, e faciliteiten, e mantencion di cas. Eigenlijk tur cos tin di haber cu otro. Pa asina como fundacion nos por sigui brinda e calidad di cuido cu nan mester. E directiva di Ambiente Feliz ta contento cu e presencia di mandatario na fundacion y cu por a mira e situacion y tur e preocupacion pa su mes. Mas cu esey, nan ta admira tambe e mandatario pa su honestidad, ya cu ta spera cu conhuntamente por traha na solucion concreto pa sigui eherce nan trabou debidamente.